lento iyahleni bafowethu uyazi ukuthi ngiyanye ngisho ukuchatha ngoba lento yokuchatha ngathi mangiyibuka ngathi mina ayilento sho manje mangizochatha funa ngidonuse ngibhekele bese lento iyangena ngemva hayi angichathi nje mina uchatha agcina ngisachatha impela ngiseyingane ayiya ngoba ngangenyanya into engena ngemva ukuthi futhi nafuna ngibhekele bese lento iyangena ingene kimi ukuthi ngosu enjoy ugcina usuyi-enjoya lento gcina ngempela uchatha lokhu usuku-enjoy so ke ngiyanya ngisho ukuchatha so ke lezi inkulumo nje lokhu ikhulunywa ngathi sekuthiwa isentini wathini hayi kahle nokanza kwethu kahle mina lethana odadewenu mina bayazi abantu ephila nami mina nginasikhathi mina ngidila nento engaphambili nje umuntu wesifazane kuphela le yokuthi-ke mina kuthiwe funa uyindoda funa ukuyibhekele inkulumo nje bafowethu phela kuyakhulunywa emhlabeni ngeke ngane kwethu sithini abantu bengayikhulumela ngendlela abakhuluma ngayo njalo yilamahliphihliphi angapha wanongoma lento lokhu ukukhuluma lombhedo lona sekuze manje thatha ngisho isithombe kunesithombe sami sasise eThekwini kade kuyingomazwe lonke yokuqala sisendaweni yobumnalish ayike sihlalele nje kufike namanye amajita abelungu sihleli nawo senkohlwe yile ndawo lapha elapha emhlanga esasihleli kuyo so kwakunomsindo omkhulu nje kwakunomsindo omkhulu sihleli lapho lento lakusazekhuluma kathi so wagcina sesondela kimi ngezokuphumela la yabo so kwase kuthatha lesi sithombe kuthiwa hayi ngathi wawu-enjoya nje qhawe indlela ngawo namlungu ngangitheka ngangivuma kodwa khonto engangiyivuma ayikhuluma sithiwa indlela eyi bafethu ngifune ngingachazi ngoba phela lolo hlobo lawo bantu angiboni ukuthi ikhona inkinga kulawo bantu mina ngangusoli phela amabele lolo hlobo ngeke mfowethu uphikisane nendalo kaNkulunkulu kumuntu mayebona nanendlela athanda ngayo cha kodwa nayi abantu abafuna ngibethele leyo mpahla mina ngifuna ningibuze ngomsebenzi ukuthi uyeza yini mina umsebenzi hobosha bese ngithi cha nilindile awungaze ngafaka ukuthi igama lami mina lisematheni liphezulu lisematheni nje ngombhedo ayiyaphuma ingoma yaphuma for 8 years